Sanctis hostia, que caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, da rubor fer auxilium, uni Trino que Domino sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sa ngan keka. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, panwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king anti kang tutu king Santisimo Sacramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miklakbe linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua ban sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, ban saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan ning pamanyalansang ning tau. Dapot makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mu ing alang anggang iting bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamiyampang mung parangal kaya. Maligayang angeles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, ikatang kakaluguran ning Santisimo Sakramento. Espiritu Santang maslag ding pusu ming mitmung taman, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu sala pananabang, grasyang dakal at kanwanan ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula yu daraing keka, Ginu, ining pangbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Ginu, kukutang mi, ninu pu ika? Dios a alang anggang kamalan, kanitang itang yatu kekang lalakaran nga mu, mawad ko't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli. kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin. Ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalub, bitbit ku at mekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku, ninumang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayumu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tine bangke. Ninu ta pu ika Ginung Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine. Ing kaku takman dalise, ditmang pinandit, e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang magimbut numabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye bie tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo, abayan da kayu, anggaman king pangapupus niting yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti. Lubas ku king sinta mu, e ku balu, at ika pu Dios ku, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku, nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Kaluguran da ka sa at sanang anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pipandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ring ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing impyerno. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili, manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka pa liguran antimo ing sukat. Kapilan man, e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta, kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran. Ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu kalawat, amanu mu ipagdiwat ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat ing lub ku mipakayap. Jesus ku. Sasalpantaya ku king atiu ka king tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti na ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring anti na ka ken, makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing mikawani ku pa keka. Ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad at a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibatan mu ku ning dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng daratang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie mi ing sakripisyu ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka ning malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamagumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa mi ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie-babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsin tamung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawili mung tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at alaala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king alang anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang pinandit, ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku. Kaybat ning makabang panaun, karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni, aingan ku king ing anggang balang gawan ku. Balang tibuk ning pusu ku at ning balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kanaku, ya nasa. E ka manisilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap a pamatulan. Tayo. Igkas mu pin ing e panlelean ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran. King mapamalayung indu mu o king malugud a kapatad mu. Tinggalang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninu mang para mung tau. Ipasyag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas ku kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E kami kakunung mamamawad, pitutulan kung bina ning pusung malam, apanwanan na pa king gamparang sarili. Ing king aliwa igkas mu pin kakung makanyan, alang ditmang kanwari at kapitnuan, kapabakumbaban, inggil karing kalulung buri mung patulan, kening salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan. Karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, Kataya mu mang amanu, dapat amanu sangkakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka ku kaku itang kapagkanuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayadwanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya. Isulat mu o itala nung buri mu, king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku, ipasyag mung matulid ing manamdaman kang katas lub. Kanwaring kaselan na, pamitutula kang aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bande, uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarianayan, kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua, ring banal ampon mikakaragul a santos, a migasal mu naman anti kanyan, kanitang atilu pa king yatu. Dapot, menigapu lang kipnuan kapagkumbaban, at ditak-ditak a kabiusan dang leko iting marawak a kanwari. E na ka man mikakunung mawad kaku king kakayap na ning katawan mu't kaisipan. Antimo alimbawa, ing kelan kapanandaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ring kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan at pamagaral. Iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbal bagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kamistilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salesayan kaku. Nanu ing gigyagis ku king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Isang sukat kung daptan, ing kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapon? Nanu naman nung ika sa, ing daptan mu karela, at king kaku, e ka wari manamdaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan. A nung minsan, lubus da kung kelingwan. Ipasyag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu. Itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Igkas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ring tau, at bista't man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mitmung kayumuan numan karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ku waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, ing punat sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla. Kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti yapin ing makawili-wiling bendisyun ku. Ding gawaring pitatakutan, manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu. E ka larung misisindakan, manalig ka kaku, atyu ku keka. Niku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras, e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari reting taung sadyang malugud keka. Ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangga darayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakanuanan ing mibalik la lub keka, nung e la rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran mu, kakaluguran? Ipasyag mu itang ibat napun o ibat king tauli tang pamianduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan, atin kang makawiling dapat, mekad, ikit mung mengapaid ing sil a kasalupsupan. Ing marahil tinanggap kang masayang balita. Metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan. Mekatalaru kang nanu mang bage, masulit talingtingan. Mikabus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngang dapat iti, manga peparikil keka. Ayo, intang king uli niti amu pabatas ku ing kapasalamatan. Layun igkas kung lubus a kapanaligan. Antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam. Pablasang ing darapat mayap, buyut nang miablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit keng manggang ababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau malagwa lang piratnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaran. Bitasa mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti keting pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miuman basan itang librung makagutgut king kaukulan mu, king e na ka naman makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya misubli lub? Layun pakipanusig nyuman ketang taung anggang ngening lalawen mu pang anting askal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sabian mu no itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu no ing kekang pipagaralan, dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabing ikatang adua keting magdili-diling santuaryo. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau, palsintant mesat at indu ku. At pat indu mu ne man ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pa ing aingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku. Dumatun ka't samba pusu ku, ilapit Ikit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ya ing pusu ku, daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku. Makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at dararangal ku la ring mata ku. Kanyang magdili-diling tabernakulu, a nung nu ku daraing biyag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku. Ngening akakit ku ing pamangailangan mi keka, ikeng inatbus mu. Ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Meyalang kabaldugan ing lasat kamatayan mu, at meyalimura ing sinta mu. Dapot pauli ning alang anggang panusig mu, paintulit mu pu, king ining aklis ku, yagum ku king keka ngening aldong iti. Ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya a bibu na ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ku, uling ing e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku. Pagnasan da kang samban ampong pundian, king sablang kisap ning aldong iti, at karing sagrarios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning kapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisian, a bubugtung ning sindak kening magbitkil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampon eskandalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkulasyun. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan at mararapat karing obispo, saserdotes, relihiosos, at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misakwil. king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakalulung magihingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kaniting lalung mangailangan king grasya mu, ing aslag ning dibinung mata mu. E sana mikawang kaku kapilan man. Ita nikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawaan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ning makaluku ning api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalanang mapasalamat, ampon king kapanyalangsangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalang pusu nang Jesus. O kayuman-yuman a Jesus, king mitmung kababan lub, ani ke pu makisaklaud king malmung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus ing kekeng kapanaligan. Mananu sang ing kekang Espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Mabie ke king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at aisuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kayapan. Italakad me ing kekeng kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan. Minuanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanlualu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ding dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, kareni inatbus mu. Mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mitmu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Sagli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na na kung baklasan king arap mu keting Santisimo Sakramento. Kau kung maglaut, magluat, manatiling makiaduangan sabi keka. at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi reting bage baluktot king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutu kaniti. Pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka, keti murin arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan at ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king confession. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at bie tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kekakung estadu. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu, i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pamangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning babie. Inya matula kung bina, yaku, musmus ku at alang ulaga. Inya ban atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku king kagaga ku, at ipalbug na ku king kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, anti kasiping ku, sasalpantayanan ku, nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang pablasang sapnuan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mapnu ka pu kaku, ya nasa. Yang manyarangin. Dapat spend. Ya kasing memuklat e. Sa kanya ning manyari. Among may. Kailangan siguro ting maka-ready makanyan. Yung mamasa ko rin. Ala pa nang luluwal niya. Ayan, ayan. Jesus, makapan ko. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et anticundo. Logos mediatrix tui, praeter fides supplimentum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delecti mensum insebentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuiquesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. ding dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan a daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal a e memusingan a kagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing pangauli na banua, pangauli at kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Widya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisa, king Dios ostia't kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapat kang Maria, bayung karin gintong mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. King tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk Misusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, yayu tamung mikulisa king Dios, ostia't kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastol, lalung-lalu na ing kapasalamatan ding apostolado ning panalangin. Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Bong Nakpil, Zenaida Pagku, Gloria Matic, Luz Angeles, Rosalina Butchu, Gloria Dionisio, Rita Luge, Lourdes Escoto, Marina David, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Maria Macalino, Teodora Yalung, Merly Lusung, Romana Cortez, Teofila Dizon, Lourdes Tolentino, Marilyn Dimabuyu, Yolanda Nakpil, Nancy David, Leonila Sarmiento, Agustina Bacelonia, Erlinda Guevara, Emeteria Guevara, Cynthia Liangco, Rosana Torres, Mr. and Mrs. Ernesto Arceo, Mr. and Mrs. Mario Fernando Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Mr. and Mrs. Ruben and Rina Matic, Mr. and Mrs. Joel and Jennifer Serrano, Marisa Fernandez, Mr. and Mrs. John Patdu, Luz Pasion, Mr. and Mrs. Jaime Cortez, Mr. and Mrs. John Sweet and family, Lolita Layo, 26th wedding anniversary ng Noel and Celia Manalo, Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Gloria Matic, Remillo Creon and family, Mert and Sinya Dizon, Elvi and Eli Yumul, Rodora Luge, Mr. and Mrs. Raul Gosun, Noel Alex, Faith Colina, Mrs. Alma Serrano, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Paulita Galang, Consolacion Ungcad, Ian Joseph Valenzuela, Valencia, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Nelly Tuason, Mr. and Mrs. Arvin Isip, Mr. and Mrs. Jeffroy Supnet, Lolita Anselmo, Amelia Cunanan, Sally and Florencio Cortez, Grace and Albert Cunanan, Mr. and Mrs. Ricardo Henson, king karelang 40th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Liberato Evaristo, king karelang wedding anniversary. Antimurin king special intention di Romalyn Ricardo, Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Maria Norin Mendoza. King quick recovery nang Maria Baluyot C. King birthday nang James Santiago, 41st birthday, at Leah Kimberly, king keyang first birthday. King complete healing nang Evelyn Dimabuyu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya retang sablang kaladua, lalung-lalu na ing kaladua nang Rodrigo, king keyang death anniversary, Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Rodolfo, Gregorio Junior, Octavio, Juanita, Manuel, Angelito, Elecita, Javier, Bienvenido, Brigida, Richard, Arlene, Isidro, Reynaldo, Rosita, Rafael, Asuncion, Ricardo, Lydia, Manuel Senior, Milagros, Rosalina, at Arturo Senior. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Dios, mantabe sa kekayu, kekaban na niting banua, at mananu na sanang ing Ginung Jesus, manatili yang parati kekayu. At keka antimurin. Kaniti pung misa, kaluguran kung kapatad, ganakan tala at idaun tala ring kekatamung kayadwanan king Apung Ginu. Pangadi tala pu ring kekatamung pamilya, pengari, kamag-anak, at detang makalaut kekatamu. Mananu na sanang ing Ginu, maging malam ya lub kekatamu kaniting bayung banua. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala ring kekatamung kasalanan, manyawad-tawad king Apung Ginu, at saupan na katamung magbayu king kekatamung pamibie-bie. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, ya ing mitipun kami ban pasalamatan da ka. Kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul, sasamban mi ya, at papasyag ing lugud mi keya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmuan mu kami karing kekang kanuanan, at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu king aldo ngeni at kekaban na niting banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan deng sambitan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, a mibie-bie ya kalalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ban alang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang, uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan, At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampo i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan king sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalaguan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magrasyang bayung banua pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Aganaka ku pa pu inyang February ne, inyang keni ku pu miordinan. Kalambat na ngeni ku pa mu mekapagmisa keni. Ing pung aus ku ke sarili ku, ikaming miordinan 2020, metung ku pu kareng COVID priest ne pu. Uling kanita pu megumpisa ing pamag-alcohol, potang lulub ne, nung atatandanan da pu reng aliwang menantabe kanita kanaku. Balu yu pu, king bie kanu, life is a series of endings and beginnings. Life is a series of endings and beginnings. Na bengi pu, atin tamung likwan a banua, ing 2020, at atin tamung selubungan, we welcome a bayung banua, 2021. King pung kekatamung pamibie-bie, atin makanyan, at dakal makanyan. Karening anak-anak, altar servers pu, kailangan mayari lang high school, balang makapag-college, ne pu. Ating kailangan ating arian, e ka pwedeng mag-high school abang bie, ne pu. Yat si Lucy, pila na kayu mu pu ngeni? Pila na kayu pu? 70? Lupa ka 69? Kaluguran ke pu kasi, yat si Lu. Ne pu, kailangan yang mayari itang 69, bang kanita maging 70 tamu. At keng pamibie-bie, keng maturity, kailangan mayari itang teen, bang kanita maging adult tamu, maging mature tamu. Makanyan pu ing pamibie-bie. Kailangan ating mayari, bang atin tamung saganan a panibayung pamilawe king kekatamung bie. Balu yu pu, makanyan king kekatamung bie, ing Indung Birhen, ya pung manantabe kekatamu kaniting series of beginnings and endings. Anya pin pu ing mumunang aldo ning banua, dinedicate ne pu ning pisamban kaya. Uling nanu pung dimdam tamu king ebanghelyu, migunam ya, mibule-bule ya karetang mengapalyari. E na paintindian nung nanu. Biru mu, birhen ya, milamnan ya, mebuktut ya. At kaybat dening pastul, nanu ing sasabian da? Ala yang asawa, mebuktut ya. Kapamilatan ning Banal a Espiritu, e na paintindian. Neng kai tamu pu, makanyan mu naman. E tamu naman aintindian ing mangapalyari. At dakal tamu kutang. Anya nanu pu kaya ing masanting tamung pigunaman, bakalan, kaniting kapagmasusyan, at kaniting panibayu keng pamanyalubung tamu kaniting bayung banua? Siguru pu, mumunang dili, ing pwede tamung bakalan, yapin ing kayapan king bie, ban maging mayan. Kayapan king bie, ban maging mayan. E ku pu balu nung dimdam mi ne itang istorya, anyang mika-lockdown, na nung nukarin ining metung a babai king Manila, mig-order yang food, pamangan, kening metung a food chain. Bala na nining Grab driver o itang driver a mag-deliver, idala ne king bale da. Ing sinabi na ning babai, "Ali, munta ka keng mataung lugar, karin mu pamie," ngana. Migtaka ining driver, ining mag-deliver. "Tutu pu?" "Wa, kasi I've been always doing that," nganang makanyan. Kayapan, kayapan lub. Ne pu, tutu anyang mig-lockdown, mikalat ing virus. Pero ali mu pu virus ing mikalat. Pati reng values da reng tau mikalat. Ay dakal pung kayapan ing ikit anyang 2020. At siguru reni reng bakalan tamu papuntang 2021. Kayapan ning balang metung, kayapan king pamilya, kayapan na ning komunidad a akakit tamu, kayapan a magumpisa king balang metung kekatamu, kayapan ban ing bie maging mayan. Ita pu ing mumunang pwede tamung bakalan. Kadua na pu, kapatawaran, kapaglarinan, ban maging mayan ing daralan. Kapatawaran at kapaglarinan, ban maging mayan ing daralan. Ninu mu pu kekatamu, potang atin tamung kapate, o kaya e kasabi na mag-enjoy pa? Wa, siguru potang mumuna, Uling balamu makaganti tamu. Pero ing tutu na nita, e masaya ing ating daralan keng kekatamung kapilubluban. Anya pin sana, kaniting 2021, panikuanan tamu kapamilatan ning grasya ning Apung Ginu na maglarin tamu, mamatawad tamu, ban maging mayan ing daralan. Ing pung pamamatawad, dakal na pung sinabi, e ya para ketang patawaran. Nune ing tutu na nita, para kekatamu ya. Para kekatamu ya. At ing pamamatawad, magumpisa ing patawaran ya ing sarili. Kareng kekatamung kakulangan anyang 2020, umpisan tayang patawaran ing kekatamung sarili. Manyad tawad king Apung Ginu, at nung agyu tana, pakisabian detang e tamu kasabi at gewang kamalian. Kapatawaran, kapaglarinan, ban maging mayan ing daralan. Ita pu ing kadua. At pangatlu pu siguru, ing pangatlu, yapin itang kapanayan king Ginung e mangalingwan. Kapanayan king Ginung e mangalingwan. Kaluguran kung kapatad, atin na pu bang siguradu kekayu ngeni nung nanung malyari keng 2021? Balu yu na pu. Ala pa. Pero o ita pin e. O ita pin. Uling e taya balu ing malyari king 2021, the more na kailangan mamagasa tamu. There is hope. But the hope na atyu kekatamu, e ya hope a manibatan kekatamu. It is hoping because Jesus is with us. Ing kapanayan a makapundasyun at manibatan king Ginung Jesucristo. Atin pung metung a sinabing quote, sabi na, "In life, what matters most is not what we have gained, but what we have shared." Datang ing aldo, a-realize tamu pu na king bie naman importante nanu itang ikua tamu, nung e nanu itang adake tamu. It is not about what we have bought, but what we have built. At nanu ing kekatamung gewa, relasyun, pamikaluguran. It is not about our successes, our titles. It is about simplicity of life. It is not about the condition where we are in, but it is about the disposition. Lawen yu pu, ing kondisyun tamu maka-face mask, maka-face shield. Me pandemic, o nung balikan tala pa pu reng milyari kanita, me lahar tamu. It is not about the condition, but about the disposition in life. Na agyu tamung mibangun, talakad king grasya ning Apung Ginu. Kekayu pung kabalen ku keti, dakal ne pu gewang kayapan. Ing Apung Ginu kekatamu. Anya siguru, kayapan, manibatan king Ginung e mangalingwan. Ita pu siguru, at deni reng pangadi tamu. Mangadi tamu king Apung Ginu na e na katamu paburen. Kayapan, bang ing bie maging mayan, kapatawaran, at kapaglarinan, ban kanita, ing daralan maging mayan, at kapanayan king Apung Ginu. Uling ing Ginu e ya mangalingwan. Na bengi pu, anyang migmisa ku king Manibaug, inagkat ku pu ring anggang sinimba. Sabi ku karela, ketang chapel king Manibaug. Sabi ku karela, pota pung bengi aku karela, mangadi kayu, kabang Deng aliwa, magpapakbung la, masaya keng kilwal, ikayu pu mangadi kayu. Abayan taya ing Indung Birhen, manigapu tamu kaya. Na sana, antabayanan na katamu kening daratang a 2021. Dinan na katamung grasya ning Ginu, bang kanita akit tamu, agawa tamu ing kayapan. Makapaglarin tamu karing kekatamung kakulangan, at dagul king pusu tamu ing kapanayan king Ginu. Ing kapanayan na e na katamu paburen, na sale sengan ing egana-gana datang ing aldo. Buri ke pung i-quote itang metung a santa a sinabi, Saint Julian of Norwich, "In Christ, all matter of things and everything will be well." Datang ing aldo, king Apung Ginu, sale sengan pu ing egana-gana. Apatunayan na na ita kekatamu, at palagi na pu ining patunayan aldo-aldo king bie tamu. Life is a series of beginnings and endings. Yabe taya pu ing Ginu kaniting pamibie-bie tamu as we journey in life's endings and beginnings. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamag ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang pamanalangin. Nga tamung manalangin, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan at kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning kapagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwang leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang ligat magmalasakit, at para karetang kapilanman e mikayanak, Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili. Para karing sundalos at talapamayapa. Para karing pamuntuk at talasuyu. Para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, kapmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, bang ayarapan mi yang alang takut. Mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kapiestan nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekang kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ning Ginu ning banua. Iya a alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu, iya a menganak menatili yang birhen. Nanu pin tula ing miras a kalam keya, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na, ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, magpari, at ing kekang balayan a makatipun ngening kaorasan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, i San Pedro at i San Pablo, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan, lugud, at kapanayan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atsu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo, at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam, manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanuanan, at igabus na kayu king sablang kaligaligan kekaba niting bayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan, at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan no sana ring sabla yung aldo at dapat king keyang kapayapan. Pakiramdaman king kekayung panalangin at tairan na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na ko sana ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.